Қапыда ит қапты, қатты қапты, қапты қатты. Қыс қыспаса қыспа, құс ұшпаса құспа. Үміт түбітті түтті, түбітті түтіп бітті. Көсе көсеге көсе көрсетті. Көсе көсеге неше көсе көрсетті. Көсенің көсеге көрсеткен көсеуі бесеу. Он бөгелекке он көбелек келіп қонды. Он бөгелек он бөлек, он көбелек он бөлек кетті. Абат абдырағыш па, аба қабдырағыш па, абат абдырағыштау, аба қодыраңдағыштау. Омартаға балалар барар, балаларды аралар талар. Қырқада қырқ арқар бар, қырқ арқарда ағар қар бар, алты арқарда мар қарқар бар. Үш кіші ішік піштім, бес кіші ішік піштім, неше кіші ішік піштім. Шын еңбекшіл өрмекші, өрмекші шын өрнекші. Елеусіздің елеуші елегіс, еліміздің елеуші елегіш. Шын темір шықпен шыланған шөпке шыңдалған шалғысын шық еткізді. Қанат қанағаттанарлық бағалды, қанағат қанағаттанарлықсыз бағалды. Әріптестерім жолдаған жаңылтпаштар эстафетасын Айман Нұрмағанбетке және Жұлдыз Қайратқызына жолдаймын.